Ma wantu apaiti begiman anga abasi fu den wakitiman na a mama keliki e waka kon a den tapu anga ala gaan ati boon. Den á wani yee taki a dede weki baka fu Jesesi e soi fa dede sama o weki baka. Namo den gaapu Peitilisi anga Johanisi tyai go sooto fu kuutu tamaa mamanten wanten kaba ye. Ma somen sama di be e aliki a taki be teke biibi toon biibisama te doo beina 5000 manengee kaba o. A taa mamanten, ne den bigiman fu Dyu keliki, Anasi anga Kayafasi anga den gaansama fu paandasi kon miti a Jelusalem de fu oli a kuutu. Den tyai Peitilisi anga Johanisi kon taampu a den fesi, da den e akisi den taki: We, da pe u fende a kaakiti, ofu sama nen abi a makiti fu deesi ala ya? Namo Peitilisi di fuu anga apaiti yeye fu Masaa Gadu piki den taki: We, bigiman fu Dyu keliki anga gaansama fu paandasi, u aliki. Na wan gaan buudu, ne dati tyai wi kon a kuutu. Bika na wan sikiman kon bun. Hii Dyu kondee mu sabi taki a nen fu Jesesi fu Nasaleti foto abi makiti. Na dati deesi ala ya. U be sipiki en kii, ma Masaa Gadu weki en kon a libi baka. Disi na a siton di yu enke meseeman be oli fu wan soso sani. Na dati daai kon toon a siton futu fu a hii osu. Ne namo poi puu wi na a pasi fu takuudu anga ogii. Bika goontapu ná abi ná wan taa sama fu yeepi den puu ini a takuudu anga ogii. We, den si Peitilisi anga Johanisi e taki sondee feele. Ne den foondoo taki den man ya á de leliman anga hei sikooman. Ma fa den du poi taki so? Den kon si tu taki den á du ogii fu sitaafu. Bika ala man di denseefi de leti ape fu si kele, namo ne den puu den poti a doose fu a kuutu peesi, bika den wani fiti a ondoo luku san fu du anga den. We, da san u o du anga den man ya seefi? Ala sama a Jelusalem foto ya si a gaan foondoo sani di den du ya tuutuu. Wi á poi kibi a taki de. Wi o pii ain gi den fu noiti moo den mu taki sani kai a nen fu Masaa Jesesi. Da a toli ya ná o paati go miti den sama. Ne den kai den kon baka, ne den wasikoi den taki: U á mu taki kai ofu leli sama sani a ini a nen fu Jesesi ya moo ye. We, useefi luku efu a sa bun gi Masaa Gadu fu teke u taki moo du fu Masaa Gadu. We, wi á poi kaba taki fu san wi si anga san wi yee. Di den pii ain gi den so, ne den sende den gwe. Den á be poi fende fowtu a den fu sitaafu, bika a hii foluku be e gafa Masaa Gadu fu san pasa ya, fu di ala man di waka ya be siki pasa 40 yali langa. Di den losi den, ne den gwe a den taa biibiwan baka. Ne den soi den san de ya anda, taki den á mu kai a nen fu Jesesi moo fu leli sama sani. Ne di den kaba, ne den begi makandii taki: Masaa Gadu, yu abi ala makiti. Na yu meke tapu anda, goontapu ya, anga ala san de a ini fiya. A apaiti yeye fi yu be piki wi tata Dafiti, a wookoman fi yu, taki: Saide den foluku anga nasi fu goontapu e fiti makandii fu du ogii? Den kownu fu goontapu anga taa bigiman sete denseefi fu sitee anga Masaa Gadu anga a apaiti wan di a paamisi fu sende kon tii ala sani. We, na wantu u taki. Gaaman Helowdesi anga gaaman Pilatesi anga a hii foluku sipan ana makandii fu feti anga yu apaiti wookoman Jesesi, di yu poti fu tii ala sani. Bika ma na so den du san iseefi be poti a fesi kaba fu pasa anga yu makiti. Masaa, den poti fu du ogii anga wi. Da soi wi san fu du, gi wi deki ati fu taki a bosikopu fi yu. Langa ana yeepi wi. Meke gaan foondoo sani anga maiki sa pasa te wi sa wooko a ini a nen fi yu apaiti wookoman Jesesi. Di den e begi, da a hii peesi e seke gudyugudu, a apaiti yeye seefi teke den hii libi de tu, ne den opo go paati a bosikopu sondee feele.